Moie Kanner, hei si mer erëm bei Sicona Kids. Dës Woch fänke mir mam Thema vun de Bueden an de Krabbeldéieren un. Mat der Wäschelupp maache mir eis lo op d'Juegd no deene klengen Déieren um Bueden, déi sou wibbelen a krabbelen. Mär kucken eis ahand vun enger Leederform, dat maache mir elo zesummen, un, wéi eng verschidde Buedeschichte wéi eng kleng Déiere mer fannen. Hei hunn ech lo meng Buedeleeder op de Buede geluecht. Dofir braucht där just Bengelen a leet 4 verschidden Rummen un, wéi eng Leeder. Fir ze kucken, wéi eng Déiere mir hei um Buede fannen, braucht dir, wann dir doheem eng hutt, eng Becherlupp an ee Bestëmmungsbuch. Ech hunn hei elo Bestëmmungskaarten. Wësst dir, Kanner, dass Am Buede ganz vill verschidden Déiere liewen. A wann ee genau kuckt, fanne mir an engem Grapp Bueden méi Déieren wéi Mënschen op der Äerd. Ech weisen iech lo ahand vun der Buedelieder, wéi eng verschidde Schichten et ginn. D'Buedeschichte si sou ugeluecht wéi en Héichhaus, gëtt een ieweschte Stack an ee Rez-de-chaussée. Ech weisen iech dat lo. Um éischte Stack fanne mir d'Blieder vum leschte Joer, déi sinn nach net zersat, déi am Hierscht gefall sinn. Op eisem éischte Stack, wéi gesot, fanne mir d'Blieder vum leschte Joer. Mir gi lo riwwer op den zweete Stack, mee dofir musst dir déi Blieder, déi vu lescht Joer erofgefall sinn, ewechschölen. An dat maache mer bei all Etapp. Do fanne mer schonn d'Blieder, déi scho zersetzt goufe vun deene klenge Bueden a Krabbeldéieren. Hei si mer jo elo um zweete Stack. Déi Blieder, déi liicht zersetzt goufe vun eise Krabbel a Buedendéieren. Lo gi mer ee Stack méi déif. Do gesitt der scho ganz gutt, Hei sinn d'Blieder scho richteg gutt zersat. Mee net nëmme vun de Krabbeldéieren a Buedendéieren, mee och vun de Champignonen. Hei mol ee Beispill vun dem ieweschte Stack. Um ënneschte Stack fanne mär Wéi mer kennen eise Bueden. Ahand vun deenen Etappe gesitt Dir, wéi déi kleng Bueden a Krabbeldéieren d'Laf, wat d'lescht Joer erofgefall war, zu Bueden zersetzen. Hei eng Kéier déi verschidde Schichten, déi éischt Schicht Laf, den zweete Stack, e bësse méi zersat gouf, Blieder, den drëtte Stack, do sinn d'Blieder scho relativ gutt zersetzt an eise leschte Stack, wou just de Bueden ass, wou sech alles zersat huet. Mee net nëmme Blieder zersetze sech, zersetze déi Krabbeldéieren, Bueden a Krabbeldéieren, mee all organesch Material. Vill Spaass Kanner bei enger Buedelieder bauen! Hei nach puer Biller vun de Bueden a Krabbeldéieren déi ech fonnt hunn. Vill Spaass Kanner! Mar hu mer Feierdag, do schafft kee vun eis, mee de Mëttwoch geet et rëm lass. Do braucht der just ee Bläistëft an ee Blat an da kuckt der mol wat der esou mam Nicole maacht. Den Donneschden hëlt d'Nicole iech mat an de Krabbeldéier-Zoo. An wéi all Freides maache mir de Quiz vun der Woch. Äddi Kanner!